Sintomas COVID-19. Vírus ne'e fasil atu espalla, no espalla tiha ona ba mundu tomak. Vírus corona espalla liuhusi interasaun ema ba ema, husi ema afetadu ida. Tuirmai, sintoma sira ne'ebé deskonfia infesaun husi vírus corona. Isin manas, sente isin moras, me'ar maran, dada iis araska, sente moras iha garganta laran, no mós iha ema balun ne'ebé mak bele hetan hanesan diarreia no inus-metin. Se ita sente iha sintomas hanesan ne'e, halo favór, bele kontaktu ba númeru 119, liña emerjénsia COVID-19 nian.